Салам лийже, йоча-влак! Таче ме тендан дене «Мый шотлем» темым умбакыже шуена. Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами продолжим тему прошлого урока «Я считаю». Кодшо урокышто икыт гыч лу марте кӱчык формышто шогышо чотмут-влак нерген пален налынна гын, таче ме тендан дене нине чотмут-влакым кужу формыш шындаш тунемына. На прошлом уроке мы с вами узнали об именах числительных от 1 до 10 в краткой форме. А сегодня мы с вами на уроке будем говорить об именах числительных в полной форме. Икыт – 1, кокыт – 2, кумыт – 3, нылыт – 4, визыт – 5, кудыт – 6, шымыт – 7, кандаше – 8, индеше – 9, лу – 10. Ик – икыт, кок – кокыт, кум – кумыт, ныл – нылыт, вич – визыт, куд – кудыт, шым – шымыт, кандаш – кандаше, индеш – индеше, лу. Мыняр книга? Ныл книга. Тыште чотмут лӱммут деч ончылно шога, сандене тудо кӱчык формышто кучылталтеш. Мыняр книга? Ныл книга. Имя числительное стоит перед именем существительным, поэтому употребляется в краткой форме. Мыняр книга? Нылыт. Тыште чотмут лӱммут деч посна шога, сандене тудо кужу формышто кучылталтеш. Мыняр книга? Нылыт. Имя числительное нылыт стоит без имени существительного, поэтому употребляется в полной форме. Математик урокышто ме тендан дене тӱрлӧ примерым, задаче-влакым решатлена. Таче ме тендан дене марий йылме урокыштат икмыняр пример-влакым ончалына. Чотмут-влак кужу формышто шогат. На уроках математики мы решаем разные задачи и примеры. Сегодня мы с вами на уроке марийского языка посмотрим несколько примеров. Обратите внимание, имена числительные должны стоять в полной форме. Кокыт да нылыт кудыт. 2 плюс 4 – 6. Кумыт да шымыт лу. 3 плюс 7 – 10. Луан чотмут кӱчык да кужу формыштат ик семын йоҥгалтыт. Лу. Имя числительное 10 и в полной, и в краткой форме звучит одинаково. Лу. А ынде ме тендан дене изирак задачым решатлена. А теперь, ребята, мы с вами решим маленькую задачу. Машан корзинкаштыже ныл олма, а Мишан корзинкаштыже куд олма. Йоча-влакын корзинкаштышт мыняр олма? Айста шоналтена. Нылыт да кудыт лу. Мемнан вашмутна тыгай лиеш. Йоча-влакын корзинкаштышт лу олма. У Маши в корзине 4 яблока, а у Миши 6 яблок. Сколько же у ребят всего яблок? Давайте подумаем. 4 плюс 6 – 10. Тыгак чотмутым модмаште але строй дене коштмо годым колаш лиеш. Также имена числительные можно услышать, когда мы с вами играем или идем строем. Например, икыт, кокыт, кандаш, лу, пече воктен олмапу. Олма йоген погыман, погымеке шотлыман. 1, 2, 8, 10. Яблоня возле забора. Яблоки упали, но если упали, нужно их сосчитать. Икыт, кокыт, кумыт, каена рат ден. Икыт, кокыт, кумыт, эртена мурен. 1, 2, 3, строем мы идем. Один, два, три, песенку поем. Ну мо, йоча-влак, ынде те паледа, кузе икыт гыч тӱҥалын лу марте кужу да кӱчык формышто чот мут-влак марла чын йоҥгалтыт. Айста кызыт ме нуным эше икана шарналтен лектына. Ребята, теперь вы знаете, как звучат имена числительные на марийском языке от 1 до 10 в краткой и в полной форме. Давайте мы еще раз вспомним. Ик, икыт, кок, кокыт, кум, кумыт, ныл, нылыт, вич, визыт, куд, кудыт, шым, шымыт, кандаш, кандаше, индеш, индеше, лу, лу. Тыгерак, йоча-влак, мемнан урокна мучашке лишемеш. Вес урок марте чеверын! Ребята, наш урок подошел к концу. До следующего урока. До свидания.